Bismillahirrahmanirrahim. Ve yuhzefu min ebasa terximê dikin. Terximê dixwînin. Tamam. Yani ji bo ku terxîm caiz be, normal caiz be me şertê wê got. Ne were? Me got terxîm hesfa axirê min dayê ji bo texfîfê. Ne were? Ku eger ta tê de hebe mutlaqa ew dibe. Hema ger zaten gere île merîfe be. Ta tê de hebe weka tibe. Sê herfe jî dibe. Ku ta tê tune be şertê gere elem be zêdî zêdî ser sê herfa be. Ne were yani gerekî mebnî heta mebnî elama mebnî yani gere mebnî ser demê be û ger zêdî ser sê herfa be. Tamam. İja cîna da wê çaxê yek çi hesfê. Wan şerta cî bin yek çi hesfê. İja cana deheb çi hesfê. İja şertê hinkê şertê artî hene. Ve yuhzefu min nehwi Selman ve Mansur ve Miskîn. A ji benzerê vana diçin hesfê herfanî. Navê fe'lê yuhzefu ev e. Fêm dikî? Di herf. Ve min nehwi me'dî kelîme. İja ji cumlê el kelîmetu thaniye. Kelîma dua diçe hesfê. Fêm dikî? Wel mehdûfu li terxîmî ela thelâtheti eqsamîn. Ê diçe hesfê ji bo terxîmê sê qism in. Eheduha en yekûne herfen wahîden. Yek ji wan ku herf kere hesfê. Ve huwel galib, galib jî ew kema mesela me got ya Ce'fe weke ya ya Mensûr. Ne were me derbas kir. Ya Mensûr ew Mensûr gerçî du ke herf çûne hesfê. Min got weke ya Ce'fer ê ku ew yek çî hesfê. Ne were ya Malî ê ku herfekî çûne hesfê. Ve thanî en yekûne herfê. Ê du ku mehzûf du herf bin. Fehmtî? Ve zalike fîma ictemeet fî erbaetu şurut. Ger çar şert hebin. Eheduha en yekûne ma qeblel herfil exîrî zaîden. Ger berî herfa paşiyê zêde be. Berî herfa paşî zêde be. Herfa berî herfa paşiyê. Ve thanî en yekûne mu'telen. Ger herfa berî herfa paşiyê herfa elê be. Ya elîf ya waw ya ya. Ve thalith en yekûne sakin û gere sakin be. Ve rabi en yekûne qeblehu thelathetu ehrufîn. Gere berî wê ca berî wê herfa mu'tel. Sê herf ya zêdî sê herf ma fewqo zêdî sê herf hebe. Tamam. Tamam. وذلك نحو سلمان وكا سلمان فهمت كيف؟ بلس. ومنصور وكا منصور ومسكين وكا مسكين علامة كتاب بك علامة تكون علامة به zaten terxim nebt ancak tebe nebt tebe terxim nakir. تقول يا سلمو وقت من لا يت... من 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 لا من لا ينتظره. وقت يا سلمو وقت يا سلمى وقت من ينتظر عين فرجه اه. Tamam. يا منصور خب فرقناك تدا وقت من ينتظر به تبي افضل ما بري. وقت من لا ينتظر من لا ينتظر تبي مدام كنوان. Tamam. يا مسكو مسكين zaten وقت من لا ينتظر بيجي مسكي وقت من ينتظر قال شعر شعر قوتيه يا مرو إن مطيتي محبوسة ترجو الحباء وربها لم ييأس يا مرو يعني يا مروان. بلس. تحرف شنو حسفي ولغتي من لا ينتظر شيكريه إن مطيتي محبوسة يا مروان دفامن سكناندي هاتيا سكناندن لان بردريتي. بلس. هاتيا حبس كرن ترجو الحباية ترجو العطاء شتا تشكي تخوازك تشكي بدي وربها لم يأتي خوي نبي أميده يعني أجي نبي أميدي تي تشكي بدي متيه تمام. Tamam. طيب قلت يا مروان يريد يا مروان بعد حرف شنو حسي وقال آخر آخر شعرك نيغوتيه قفي فانظري يا اسم هل تعرفينه هذا المغيري الذي كان يذكر هر هذا دوما يبي. بلس. قفي بسكنة فانظري ميزك يا اسماء يا اسماء إذا ألف وهمزة شنو حسبي. بلس. هل تعرفينه ما تفيا ناسكي يعني أو مغيرية بعسكن عجبا أفه يريد يا أسماء وميزة حرف شنو حسبي ألف همزة تبيجي أسماء لغة من لا ينتظروه تبيجي أسماء نوار اللغة من ينتظر يعني بلس. ينتظر المحذوف. ويجب الاقتصار على حذف الحرف الأخير في نحو مختار واجب كورت برينا سر حذف حرف آخر حذف حرف آخر تلب في حذفه لنحو مختار دق علامة يعني نحو مختار كأجر حرف ويا عليه نأوبه نزايده به أصلي مختار نزايده. بلس. چما تابك نعلمش خو zaten ناي او ندا kirin li vir. Zaten terxîm nakeve zaten. بلس. Dem got tu ger elem be. İja çima viya harfa paşî tenê dikarî vê hesfê لأن المعتل أصلي çünkü harfa alê li vir asliye mevtu gere zayde be. بلس. Çoğu asliye لأن الأصل مختير أو مختير يعني اسم فعل مختيرون اسم مفعول مختيرون أصلي وي أنا بلس. بعلم خو بيعلم فأبدلت الياء ألفا يا بيا ألف يا مختار. Ve anil exfeş îcazetu hezfiha teşbîhen leha bi zaîdetî. Exfeş exfeş gotiye na dikarî elîfê jî bihesfê ew teşbîha kiriye bi zaîdê. Gotiye madem kî dikarî zaîdê bihesfê yani a zaîd be herdu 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 çin hesfê wextê zeyde be vêya jî me teşbîh kiriye pê. Kema şebbehu elîfe murama fî nesebi bi elîfî hubara fehezefuha. Çawa teşbîh kirine, benzetmiş kirine. Elîfa murama, murama mêze herk du do sê çar pênc herf. Yek do sê çar ev jî pênc. Fî nesebî teşbîh kirine di îsm mensûbê de bi elîfî hubara. Teşbîh kirine bi elîfa hubara fehezefuha birine hesfê. Yanî mêze elîfa murama ew jî pênc herfî ye ew jî pênc herfî ye. Ema elîfa murama ne zayde ye. A hubara zayde ye. He? A hubara ji bo zayde wextê nisbet kirine gotina hubariyun ne gotina hubarewiyun. Elifê qel nekire tiştekî. Îca a murama eslê wê eslî ye, murameyun e. Îca ji bo ku welew eslî be jî teşbîh bi elîfa zayde û hezf kirine. Gotin bazem kî di nisbetê de, di nisbetê de elîfa elîfa eslî a min qelbê çiyayê teşbîh kirine bi elîfa zayde gotiye di di terxîmê de ê weka muxtarin em elîfa wê ya eslî min qelbê çiyayê ye ji herfekî eslî ye em teşbîh dikin bi elîfa zayde dibin hezf. Fam kir? Ew werê ew werê gotiye ha exfeş werê got. وفي نحو ظلاميسون على من يعني أفصل في نحو مختارين يعني ويجب الاختصار على حذف الحرف الأخير في نحو ظلاميسون على من واجبه مرف كرت ببرل سر حذف حرف باشي ظلاميساك علم تمام قلت علم نبي ذات ما يقول مش غلط تخريم كذي لأن جاد فرداجي واجبه حرف باشي ثاني في الحذف بزن ميم زايدة أما ما قلت جرى حرف عليه بنا حرف عليه. مثل لأن الميم وإن كانت زائدة مش خاص زيادة بدليل قول درع دلاميس جنب ميم دويشن ودرع دلاس جنب ميم دويشن دبك ميم ميم زيادة. ولكنها حرف صحيح أما حرف صحيح لا معتل معتل. وفي نحو سعيد وعماد وثمود يعني ويجب الاختصار على حذف الحرف الأخير. واجب اتصال رجع حرف باشي وحذفه لسعيد لعماد ثمود دا. مذا واي زيدنه. ما قبل آخري. واي حرف علينه. واي ساكنن أما بريوان زيدي سي حرفات لما قلت قريب بري حرف عليه زيدي سي حرف يا زيدي سي حرف. لأن الحرف المعتل چونك حرف معتل واو وألف وينه لم يسبق بثلاثة أحرف. درباس نبيه بسي حرفا. وعن الفراء إجازة حذفهن فراء قلت جائزة حذفك. قلت كاري بيجي سعو. يا سعو سعيد. وأنشد سيبوي سيبوي إجازة عليه فراد دليل آنية وتمز واحد حربا حسنة كريه. تنكرت منا بعد معرفة لميان يا لميان يا لميس. إذا واسين شي حذفي يعني نبدي حذفي. يعني سيبوي قلت يعني دليل سيبوي وآنية كريه عليه أخفش. فهمت كي؟ يعني ورا أخفش قال بيجي يا لمو يا لمي. هي سيني يجي في حذفي سيبوي قلت يا حلبة نبي حذفي. أي يا لميس فحذف السين فقط وصار سيني حذف. وفي نحو هبيخ يعني ويجب الاقتصار على حذف الحرف الأخير. في نحو هبيخ وقدورين فنادجي صادجة حرف باشي حذف ما لأن حرف التي متحرك ما قلت جرى ساكن به. ما قبل آخر متحركة. آبري به ساكن. والثالث أن يكون المحذوف كلمة بس ما جو جانا يك حذفه جانا دوت حذفه مش شرط دوا جو. جانا جي ما جو سي قسمة يا محذوف بترخيمه السياجي هو محذوف كلمة كبسري أخرى كلمة كبسري جانا ترخيمه ده حذفه وذلك في المركب تركيب المسجد أفجي مركب تركيب المسجد ده حذفه نحو معدي كريبة حضرموت على بكاء. تركيب المسجد أو كلمة فرز القينة فدبين يا معدي يا حضرة. تقول يا مدري يا حضرة يا حضرو. قدما ينتصر يا ما بلا ينتصر. فهمت كي؟ فرادا جي كلمة كده بك محذوف ترخيم السينة. جانا حرفك تشي حذفه وشرطي وش خوزاتن شرطي genel. وجانا دو دوست حذفه جيجاشين شرطي özel جهنه. gerek mesela ما قبل آخر زايدة به وجرى ساكن به وجرى حرف عليه به وبري زيدي سياسي حرف بن وجانا كلمة بسيري خش حذفه وكاكو تركيبه مسجد. أمي هرن. فصل هذا فصل. ويقول المستغيث مستغيث بيجا مستغيث طلب عدميتك دبي يا لله للمسلمين يا رب يا خدا ورد هوارا مسلمانات. جاء الله راد بين مستغاث له شهيد بين مستغاث المسلمين راد بين مستغاث له. يعني ايه غازي كرن خدايا ومستغاثه هوار ليه تكرن و ايش بوان استغاثتك يعني بيار بيت خوازه للمسلمين. Tamam. مستغاث ومستغاث له. Tamam. Ya dikarî bî mustegasu bihî mustegasu lehu. Allah mustegasu bihî yani îstîgase bi wî tê kirin û misî mustegas ji bo wan tê kirin. Bi fethî lamî mustegasî bihî lama mustegasu bihî meftuh dikin. Yani ya lallah û ya meftuh dikin. Ji bo firqa nabêna lama mustegasu bihî û mustegasu lehu. Çima firqa wan? Çunkî carna tu pê here hesfê. Vê carna yek ji wan here hesfê. Ê wextê ku lama bi lamê wan ne belî bin, a bimîne me nizane mustegasu lehu ye, nizane mustegasu bihî ye. Îlla fî lamîl me'tûfî lezî lem yetekerrer me'ehu ya. Ancak di lama wî me'tûfê ku ya pê re tekrar nebiye. Fehîm dikî? Bes tu bêjî nerê. Ya lel kuhûlî welî şubanî. Ya lel kuhûlî nehw ya lel kuhûlî welî şubanî. Şükran. Ya lel kuhûlî welî şubanî. Mêze gazî gelî extiyara û gelî gênca were rû vê ecêbê. Mustegasu lehu mustegasu bihî ew extiyar û gênc. Mêze ji xwe ya lel kuhûlî ji xwe lamay fethê ye. Ê welî şubanî ji bo esas e em zanin ew jî mustegasu bihî ye. Îcab nake em lamay fethê bêjin. Çi esl lama caran jî kesê be. Ew ya yanî me got normaldan lama mustegas û bihî meftûh e ancak ku hatbe etifkirin bi ser mustegasekî dinê û ya jî tekrar nebûbe wê çaxê lama wê dikarî bi kesê bêjî. Ya bi icazeta tî bi kesê bêjî. Dibêjî ya li ya ya lel kuhûlî welî şuban. Gere bi vir bêje îlaf îlla fî lamil me'tûf ellezî lem tekerrer me'hu ya nehû ya lel kuhûlî welî şuban îl ecebî. We nehwî, gerê bijêj bi we nehwî be. We fî nehwî ya îlla fî nehwî ya zeyda li emrîn. Tamam. Ya da ve yekul misal ya Allahi na gerê je nehwî lûr tune be. Bêje bêje gere yani ibare yanlış ha. Ve yekul müstahit rastî ev e. Ve yekul müstahit ya Allahi lil muslimin fetha müstahasi bihi. İlla fî la me'tuf lezî lem yetekerrer me'hu ya nehu Ya qew ya lel kuhûlî we li şubanî we ya zeyda li emrîn we ya qewmû lil ecebil ecîbî. Ya zeyda ne zeydo ya zeyda. Tamam. We ya qewmû lil ecebil ecîbî. Yani müstexîs dibêje ya lallah bila bê dibêje wê çaxê lam gere alama müstexasbîhî gere fethê be ancak yek hate etifkirin û ya tekrar newbe wê ya a duduya dikarî kesê bêjî weka ya ya lel kûlî we li şivanî ger mîsal bêje we yeqûlul mistexîsu ya zeyda li emrî îstîmalekî îstîxasî jî ev e bi elîfê tê ya heta bi ser ya lellahî ye wê wê çaxê yani we nehû lûrtine bêje we ya zeyda we yani we yeqûl mistexîsu ya zeyda li emrî we yeqûl mistexîsu ya qewmul lil ecemil ecîb carna jî weka normal naday dibêjin. Yani sê îstîmalê hene bi lamê heye bi elîfê heye weka normal Me ser qemê. Ya qewmu lil ecem lil ecem. Fêm kir yanlış Arap. Fem kir mi çi? Ate ne were ate jî. Nasıl? Yani rastı ibare gere bêje ve yekul müsteğisu ya lallahi lil muslim fethilal müstegasi bihi illa filal ma'tuf lezi lem yetekerrer ma'hu ya nahu ya lel kuhuli ve li şubani ve li şubani ma'tufe û ya ji pê tekrar nebiyet karî bêjî ve li şubani. Gel kesê dibêjî we ya zeyda li emrî yani we yekul müsteğisu ya le zeyda ya zeyda li emrî çawa bi lamê qulamiş dike cana bi elfê jî qulamiş dike û we yekul müsteğisu ya qewmul ecebel ecibî cana jî bê yam û bê elif qulamiş dike weka normal nada qulamiş dike. Rastî îbare ev e. Anê şoxjê nanîne. Ê. Min eqsamil munada el mustegasu bihi. Ji eqsamê munadaye mustegasu bi îstîxase pê têkin. Çi em gazî dikine mustegase. Yani ya Allah Allah e. Ya Zeyda ew e. Ne were? El mustegasu bi mübteda ye. Min eqsamî car mecrûr muteelliqê bi hesben xeberî ye munada mudafulî ye. Ve huwe mustegasu bi kullu îsmîn çiqa îsmê nû diye tê gazîkirin li yuxellisa min şiddetin. Ji bo meriva xilas bike ji zehmetîkî. Bes tu gazî xwe dikî duer mismana xilas kir. Ew yu'îne ala defî meşeqetî yardim bike ser def'a zorayîkî. Ve la yustemelu lehu min hurûfî nîda illa ya xaset. Nayê îstimalkirin ji mistegas û bîra ji herfê nîdayê illa ya. Wel galib îstimaluhu mecûren bi lamîn meftuhetin. Galib mecûr tê û bi lameke meftuh. Mecrûr bi lamekî meftuh. Galib îstimala ew tê ya me got îstimala kê cana bi elîfê tê ya zeyda. Cana bê her dû tê weka ya qewmo. Ne were? Ema galib bi lamekî mecrûr bi lamekî meftuh ew mecrûr. Mecrûr bi lamekî meftuh. Û ca ew lama cara ye we ye muteelîqetun bi ya inde İbn Cünd. İbn Cünd bi muteelîqê bi wê yayê ye. Lima fiha ma elfên Suyuti mana felê dibê tê de heye, mana estexîsu tê de heye. Ve inde İbn Sebbax û İbn Usfur bi fe'l mehzûf. Ew gotina na muteliqê ew estexîsuya muqedder e. Ve yunsebu zalike ile Sîbohî. Ev tê nisbetkirin bal Sîbohî jî. İbn Sebbax, İbn Usfur û Sîbohî. Ve qale İbn Xerûf, İbn Xerûf gotiye hiye zaîde. Gotiye ev lam lama zaîde ye. Ê herfê zaîde be fela tetealluq bişê. Muteliqê tişkî nabe. Ve zîkrul misa ev çû. Yani ev ya qediya. Ne werê. Wextê ku mesela ew gora ku bê zayde be, taqîb tişkî nabe, yani mef'ulê fe estexîsûye. Mef'ulê estexîsûye. Weka mesela ya zeydo yani ed'u zeyden. Ev jî estexîsû mesela billah. Ve zî wêja me me got galib zikra mistegasê bilamekî mecrûr bilamekî meftûh ve zîkru eta ser wîrê vaye. Vel galib zikrul mustegasî lehu ba'dehu mecrûren bi lamîn meksuretin daimin el eslî. Galib zikra mustegasû lehu ê ku meriv ji bo wî gazî dike piştê mustegasû bihî ew jî mecrûr bi lamekî meksûr tamî û li gora eslê. Zaten esl di lama carê de kesrê be. Ew bi herfê damîra wan da meftûh tê ji bo texfîfê bê leke lehu. Esl lama car de bi kesrê. Ve ya herfu te'lîlîn ew bi ya lallahî lîlî bismî ya behsa wê dike ha. Musteqasû lehu ew e. Ve îca ev lam herfa te'lîlê ye ve te'elluqa bi fi'lin mehdûfîn te'elluqa bi fi'lek mehdûf teqdîrû esteğîsuke li keda. Esteğîsu bike li keda got da çêtir ed'uke li keza gotiye weka ser nîdayê çê. Gotan îstîxase çêtir bû. Fêm dikî? Ve zalike ke qewli Umer radiyallahu anhu bes Hezretî Umer gotiye ya lallahi lil muslimin ya Xweda were hewara Müslümana. Yani ed'uke lil muslimin gora viya ya esteğîsu bike lil muslimin. Bi fethi lamil ula musteğasu bihi ve kesri saniyeti a musteğasu lehu. Ve iza atafte aleyhi musteğaten ahire. Wextê tu musteğasekî nê atif bî bi serê fe in eadte ya me'al me'tufi eger tu yayê tekrar bikî a me tê me digot bê tekrar be. Tu vê duê tekrar fetehte lam. Çi zana meftû? Çi musteğasekî dibe yekî nû. Ji bo dibe yekî nû tê selamê meftûh bikî. Qale şe'b loma wêya me digot ku cana lam meftûh nayê. Mecbûr tê ew bê bê tekrarayê bû. Qale şe'b va şe'rê gotiye, Ya le qewmî ve ya le emthalî qewmî li unasîn utuwuhum fî izdiyadin Ya qewmê min, ya ê benzerê qewmê min werin ji bo însana ku zulma wan zêdebûnê de ye. Va ya le qewmî musteqasekî ye ve ya le emsalî ew jî musteqasekî lam tekrar biye dîsa le tê bêjî le emsalî tabî li emsalî. Tu ya tekrar nabî ne te gotana we li emsalî. Ve in lem te'ud ya mêze eger ya ewde nebe he ya ve in lem tu'id ya ya ewde nekî keserte lam el me'tûf tê lam me'tûfek meksûr bikî. Ke qewli şair yebkîke naîn be'îdud darî muğterîbun ya lel kuhûlî ve li şubanî lil ecebî Li ser te digirî ê dûr yanî xaniyê wî dûr û ê xerîb dibe ya gelî extiyara ya gelî gênca werin ji bo vê ecêbê. Va ya lelkulî ji xwe mustexasû bihîye. Welî şibanî ew ji esasê esas ew jî mustexasû bihîye. Ji bo ku ya tekrar nebîye ê ji xwe zan em zanin ji bo çi me lama mustexasû bihî meftûh dikir ji bo ku firqa wî û mustexasû lew hev çêbibe. Ê ji xwe bi etfê vêya çêdibe. Wextê te li şibanî etf kir em zan zaten mustexasû bihîye ne mustexasû lehu ye. Wî jî qasî îcab nake em lama wî meftûh bikin em lama meksûr dikin. Ama ku ya tekrar bibûna ji bo dibû yekî nû dîsa gel me lam meftûh bikin. Welîl mustegasî bî îstîmalanî axiran. Ji mustegasû bî ra dî îstîmalê dinê jî hene. Me goya weya zeydalî emrî noma me go ew nehu nehu ne ser dîrek heta ser corê ye. Yani musteğîs bêje ya lallahî dibe ya zeyda dibe ya qewm. Eheduma yek jî en tulhiq axiru elîfe. Îstîmala de îstîmalê de yek jî di axirê bînî jî. Şûna di axirê de elîf bînî ya zeyda me goya. O zan fela telhequ hînedîn el lam. Lamê lam lahiqê wî nabe mîn ewelî ji ewelî wê. Çimkî elîf dixwaze fethê, lam dixwaze kesrê. Elîf artıq lam nayê. Te goya zeyda artıq nabe ya le zeyda. Ve zalike qewli şair ya yezîda li amilî neyle izzîn ve gînen ba'de faqetîn ve hewanîn. Ya Yezîd were yanî gazî te dikin ji bo wî yê ku umîda giştandina şerefê dike. Amil ê ku umîd dike. Neyle izzîn yanî giştandina şerefê. We xînen û umîda zengîniyê dike ba'de faqetîn piştê feqîrtiyê we hewan piştê ziletê. Were hewara wî. Bay bize ya Yezîda bay elîfê hatiye ya ya Yezîda yanî şaskê dîsa. We thanî simala doya en la tudxîle aleyh lam min ewelî. Lamê daxilê serê ew serê wî nekî. Wela tulhiq wela tulhiq el elîfe axirehu. Elîfê daxilê axirê wî nekî. We hîneîzîn yecî aleyh hukm nada normal nadaye. Fetequlu ala zalike ya Zeydu li Emrî bi demî Zeydo. We ya Ebdallahî li Zeydîn. Mansûb e. Ne werim nadaye. Qale şe'r ve şe'rî jî gotiye Ela ya qewmu lil ecebil ecîbî we lil xefelatî te'ridu lil erîbî. Ya qewmu, ya qewm, werin ji bo vê ecêba ecêb û ji vê wan xeflatê ku zahir dibin ji însanê zekî re. Yani ya qewmû min riwayeta ku min xwendiye vê qewmî çêkiye qewmû. Yani ya qismê minada ev ya mudafê balê çêkiye firq nake. Yani sonuçta weka minadayê tê. Bes e. Wa axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin.